Angkayang punapa ané mawis ri maring telenging séna. Wéh, Déwa Ratu, mih. Wau, rauh ring setrang. Wih, jeg madur gema genah itu. Jeg sauh gemang no. Nah, kéngkén sitra né kéngkén. Né, né, né bingung cang. Lan pakin-pakin takonin nyén to. Di tengah sitra jeg ada nak luh jeg. Aja beneh, nak luh jekek-jekek. Oké. Asal takon. Seken lemo né, jeg gamang ya. Eh, Nyai, Nyai jak dua. Teng ngujang Nyai dini kelapat-kelapat di sétrané. Pantes beli sing ngelah kurna, sing ngelah tunangan gitu, saran dia takon. Gitu. Oh, jangan takon. Anu né, playboy né. Itu playboy. Ah, halo. Hai. Nah, juang, bo, juang. Cang tempur, cang tempur. Mana kita nih? Didang, didang. Benar. Ah, halo, cewek. Ah, halo. Saya orang takonnya nih. Bang, bang, saya sih adalah ngerayu. Oh, saya sih masih. Main cacang nah. Beli. Iya tuh. Sing tadi sing cocok beli mah. Tadi sing cocok. Patuh kan cuti pandang. Berarti cocok. Iya, iya, patuh tuh. Bakat jejak besik ulung sanglir beli. 5-0 menang. Sing cang nak kurang suka-suka. Hah? Nah. Kok hilang dia? Hah? Cocok ya, Bang. Cocok saja lu macang nih. Waduh. Iya. Ya, dah, dah. Duh, Raina. Ayo kita sih nggak kenalan ya, ya? Ada. Ada beli, ada nama arep puri. Ada beli cocok ya. Cocok yén ngandeng ke beli jak apa? Wah, luar biasa. Niki luar biasa nih, Dut. Jak anak lekat. Hah? Cocok ya dua. Muglong, muglong sih. Anak lekat gitu. Anak. Jadi? Kéwala anak sing dadi upapira. Tadi masuk penjara ya, nah. Ayo. Ah, lu, lu, weh, weh, weh. Ah, nah, nah. Nih. Ah, weh, weh, weh. Ini ada di. Ini ketut, Mas, eh? Hah? Ketut. Sing takon. Ah, udah ini, weh. Iya, jaga, main jaga. Weh, weh, weh. Iya. Ah, oh, yang menjejer itu menjejer, ada, sias. Jejer gitu. Ah, sias. Oh, oke. Oke. Oke deh. Oke, oke, oke. Yén alih, oyong. Yén alih ké lantasan di soroh. Anu, soroh. Aduh, bakal sengaja. Syukur, syukur, aduh. Mriki macam mriki sareng, rekam. Sareng, sareng, mriki sareng. Ah. Kujang jine gelah. Nggih, tak menang, kan. Pedau, ngono kuwi. Mau, mau. Cina ke sepak gue nih. Ih, itu. Betul, betul. Nah, ini mau ben jejer, ben jejer. Nah, yén alih ke lantasan di anu soroh botol ya. Botol gitu. Oh, botol derap. Derap, lung, lung. Botol Singaraja. Singaraja, lung, masih. Galon. Ah. Ini sos. Engken dong, engken dong. Botol Yakult. Adi Yakult nih. Ini bukan. Yén alih yang disoroh siap, lontar pengayam. Siap. Oh. Siap. An, siap. Kukuruyuk. Siap kukuruyuk. Siap bekejang kukuruyuk. Anu siap Bali. Siap Bali. Ah, siap ular. Ular. Siap Bangkok. Ini khusus. Boleh. Saya ada yang aman. Ini khusus. Siap apa? Itik kaul. Dan spesial kan ya? Aduh, halo, cewek. Halo, cowok. Bapak kamu anu dagang kayu ya? Kok tahu? Sama buang kan itu. Bayar aja, Bapak. Oh, itu nunggu. Nah, tadi kan? Nih, mati kamu nak. De, Jin. Ya, ya. Uling dunian ngerayu sing masih bakat-bakat. Oh, ngerayu mungkin. Iya. Eh, tiang ngerayu pisan nih. Mula belog, mula ci jak dua. Tiang pidan ngerayu nih. Wah, ngoyong, Ibu. Bedah. Magending, Dek. Magending. Manis salak Bali. Eh, salak Bali. Sorry, sorry, salak Bali. Salak Bali. Apa kan? Salak Bali né. Putih gandéng yén belut kulitné. Asik. Selingin, selingin. Lebihan pakatar makada sakit, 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 sakit. Sakit, mati sakit, makablong di dunia sakit. Kolongané sakit. Sakit kolongané. Kéto ba salak, Beli. Ada makin, Ratu. Cari makin, Ratu. Karena ci lambat jak ci dua. Iya. Jadi gelah jadi, Bang. Iya, terus, terus. Tunian be lagu modern. Lagu modern. Makin ke kuno-kuno. Jadi coba nah. Iya, iya. Lagu né ilu-iluan. Iya, terus, terus. Nong timpalin gelah dini da ci jojah. Jangan bani nambah-nambah tuh. Nah, kurenan tuh nyan problem nyan. Ayu-ayu dendang di gedong besar jendela kaca. Putih-putih gading. Iya, ayu. Semu-semuné manis. Saup, saup, sangkot. Iya, ayu, di atas dalam loteng. Ayu kedéwan titiang mriki Ratu Baabé. Kéngkén tuh. Cang beli, beli, nah. Ini belajar ngadong, bermakan beli dunia. Kéngkén, kéngkén. Seharusnya pas ngabén tuh beli, nah ngabén. Pemilu. Cara jujur tunian. Pemilu-milu doang, dong. Masih. Cocok, badan panak di sambir. Oleh tunian abén dong, Ciwi. Sing abinu. Pelih, Bu. Nih, sambir, Bu, Pak Yu. Eh, beli nih, beli nih sama sate nih, yo. Mau murah katanya, cang pajak tuh. Meh. Jero-jero nak istri, né tiang nak mula sing misi basa-basi. Tiang nak ada keneh yang ngajak jero né makakalih né. Tapi yang dadi né gén dia besik, tuh sing kanggo. Nah, itu kang tiang nganggoang niki. Nah, bener-bener jangan meduman. Jero anak istri, Titiang jero anak lanang. Sira pesengané? Titiang niki Widyadari kéné. Wah. Widyadari, Dot. Bener Widyadari kéné nah. Tolong dah, Bang, siang langsung. Adep nyepot. Jadi niki nak lo ten ngelendong niki. Jegég bener. Bener jegég né. Woi, niki sampun jegég nyandak gading, Mas. Nyandak gading. Adep nyepot, nyandak, nyempake. Bé, kenyemné manis saja, nemu manggis, aduh. Bé, jegég né. Nah, udah mangkin dan tidak begini, tidak begitu, tembak. Tembak. Nah. Aja, aja bener tak boleh. Tembak langsung. Jak patuh udah ke Karang Kematian. Cuy, pet. Nggih. Jero-jero nak istri, ampun ké merabian. Tiang kari single. Wah, cocok saja nih. Ayo, dong, kaki lo. Loh, bener. Single. Oh, ajan. Cocok nih. Cocok lagu. Kuda ya, nah, single jomblo. Oh, gitu. Lagu. Sedang berjika pun gitu. Cocok nih untuk. Nggih, nggih. Jero nak istri. Tiang nak patuh masih jomblo. Durung ida merabian, Gusti titiangé durung. Kondén, bener kondén merabian. Men jero nak istri, nyak ké sareng tiang. Nah, oh, mangkin kami puniki jero nak istri. Halo. Yén jero nak istri kayun merabian sareng dané Gusti titiangé, napi ya ketunas, napi ya ketagih, jak metagih. Orén kesugihan gelah, orén. Ngorang B teka baju, ngorang A teka ayam, ngorang C teka celana. Jak sakancan mas, payasan, pipis, mengudang-udang, makarung-karung di Karang Paya. Nah, telepon. Méh, Bli, Bang Beli nawang, timpalné anak udah iPhone. Hah? Oh, telepon, ah? Saya telepon iPhone. Pun dah. iPhone 17. Wah, gampang. Gampang, apa ada? 17. Iya. Omen pesu. Pesuang beli ngaku magedeg gelang beli jadi pesuang. Eh, dah gampang, gampang oh. Ya gampang. Jangan pun iPhone 17, gunung nak dibeli, pesawat ngidang beli kéné. Apa katanya? Pajak misi. Tiang nénten nunas arta brana. Oh, sing, koné apa aja tagih jani? Oh, jadi tagih. Kalau makerab kambing. Kerab kambing. Apa tuh, apa tuh? Oh, di kayang masakapan, ada. Nggih, di kayang masakapan, eh. Apa ketunas? Titiang nunas tunggalan Prabu Airlangga anggén tiang pendidikan batis. Aduh, Déwa Ratu, wah. Wah. Wangkana bodoh. Wah, siwi deh, rarung ya. Wah, baca. Baca ane rarung dah siwi. Nyai rarung, Nyai. Apa orangnya? Lagi penyejekan Prabu Airlangga apa gitu? Sada buta. Gustin wakéné nolih iban nyai ini dah. Dak nganggo ané madan ajian budak senegal dadi nak jengek. Yé, sing kaunang jema déné. Sisiané Walunaca I Rarung sada nagih tunggalan Prabu Airlangga. Wéh, wéh. Cai Patih Mandi, cai nepukin kai Rarung. Tohén dini kesampaian cai, cai sing Wéh, nantang aja ibu dulu. Wéh, nantang gitu. Wah, kita akan bisa kediri raja nih. Sing kal makirik, lanjani centohan kewibawané. Kedok, kedok. Hah? Iya, dengan kesampaian cai ini, cai sing makirik. Laksana! Tajil! Kijil aku nembak! Wéh, jak nantangin dunia. Sakit hilang. Sakit hilang, lu ya takut nih, jelas. Lah, jadi upar, upar ya, kaki upar, upar. Cai Patih Mandi, ledengan jadi kesaktian cai dini. Wéh, Nyai Rarung. Dong dadi kéné, Nyai. Wah, jak melaé, melaé, mula odang ada tadi apa? Jak tadi kedis perit, ya. Wéh, né bekedis perit né, Tut. Jelas, sing jelas. Lah, jadi centokan kesaktian. Wah, mara muda adian cainé dadi goak, dadi paksi raja. Kéné kedis berian tetut. Eh, cai Patih Madri. Duh, malu demen cai nah Madri. Wah, né jani tolih, tolih kawisésan Betara. Gelah sing kira gelah jani cucu. Né jani sing kira kali.